Enw i yw Amy a fi'n astudio Level 3 Gofal Plant ddwyieithog. Es i ysgol Gymraeg Vale of Glamorgan, wedyn es i ymlaen i'r coleg i gwneud Level 2 Gofal Plant trwy Cymraeg a nawr rydw i'n gwneud y Level 3 Gofal Plant yn ddwyieithog. Rai o'r manteision trwy dysgu trwy gyfrwng y Cymraeg yw mae'n mynd i roi cyfleoedd swyddi a mae'n rhoi cyfle i fi dysgu Cymraeg i plant bach. Amelia dwi a rydw i'n astudio Gofal Plant Level 2. Mae popeth rydw i'n gwneud yn y coleg yn trwy y gyfrwng y Cymraeg. Mae hyn yn cynnwys aseiniadau, profiad gwaith a gwersi. Rydw ni hefyd yn mynd ar teithiau a ymweliadau a ni hefyd wedi cwrdd â ysgolion gyda myfyrwyr Cymraeg arall.